Hello everyone, jotono no phung kaham. Tini tei kaisa vlog twi norok bai phai manjak phaikha. Obo sakla bwsano khang tak baba hinna jak thuma bwsa man baluk suka. Tak tamwi tongo 9ta kada kada 9:00. Ya chini noni apatoto kam paikha tabuk sudo marenga handar sujanai tongkhu. Abo tak supply phaikha amai babu talangwi thanglai sulainai hinwi. Khe phung ayo bwsaino miyani je mai mui bara tongmani amorok joto muthungwi pai. Babu khorang twi mai se paikha ar mawi ma hai khe chwng bwsana swkang thang paikha. Ayang Agartala thangjanai tong bwla mawi ma hai khe nogo habwi thangnai. Abono ama baini bagwi uko payas tai uko tok songmani abo ri rohorkha borokni bagwi ta. Mui rok khe mangla khini talangliya. Mankha da babu? Chosma da mankha hino? Hwnkhe chini nong babu maisa khai babu maisa khai nongno samani tabuk khe babu khe nogo thangsinai. Ar siyari tini bo kono handi. Nukha tabuk siyari kaija kho. Ar sakla bwsano han dustami karo. Bono sudu gari twi berainani. Aswk khe dustami kari kha bo. Naidi nini tongo. Nukha da bukhuk tam khai tong. Jai tam hai bukhuk tam bukhuk khaisa nini. Ha dustami kanani. Phungayo thwi bwsawi bono mobile carton thepai kalang ang thang dud nai hai kha. Phaina phaimala o ma joli jaga hain chiri kabwi tongkha yang bini babu bono tai narwgwi maya wngwi tongkha. Tutu kutung khai tong bwla chanani bagwi. Lachiya bukhuk kabo tamo hai se nini. Kabi. O kabi. Kamna nai chuna han han. O baba. Motong kaisa gondo. Bo hike mai mui chalang liya no gari twi okhorkha ayang sabo jana ayang tini khari thanglani phu ko chini ro Bisramganj station no hoite Jompuijala poyonto khe bokno thangwi ma nai nai hwnkhe bo thangkha nai da Krishna khe phaiya ko takhon tini ni bo gari talangwi thangkha bwla da Krishna miya khungsa chwng tini sapungwi tei mai mui songna nanglak. Mai mui kwbangma tongphuru bo jora chai matho tok, horo chai matho tok nangjago, sai maliya bahai ba wng. Cha khe nai sai ma sinai ta. Ko khum yaphango supply phaikha. Aro talangwi thangbai kha ama. Mare hanto sunani. Babu bo ready thangsinai. Chosma da ma kha hino? Mankha. Mobile rok, charger rok. Charger to bujai ya. Juta khe? এ মাসো, আজকে কয় তারিখ? কালকে 1 তারিখ। ওই, 20 তারিখ। Babu thangsinai nogo. Bag nai nakha. Si pai pai kha. Tam kubui kubui da twi thang pai kha. Tam twi phai man balo ya khabla sa. Asu do twi twi, ha? Asu phai tongo. O twi twi no han kwbang kwbang. Na nukjak kha gari rok tabuk thaijung puro la, o, nukjak kha thaijung puro la. Nusi nukjaya, o dida soni gate no hoite si. Piring parai wngwi tongo. 3 tarikho nai khe ang, 3 tarikho. O, oi to koko dadu jaga, dadu jaga. Dadu jaga baba, o dadu. Dekhso. Dadu jaga. Da Krishna o sok bai kha tabuk si. Baba no sarwi mobile carton thepai je ama bai ang jeni je kam bagwi nalai ma hai wngwi tongkha ama khe manwi hanta je tongwi mani joto subai kha chini khe ang ama ni room chini room ayang ni ganti nok phatar ni ganti nok rok joto bwsai pai kha phatar ni ganti nogo si chwng mui rok buthung si bwla phung ayo abo no joto nok ni ganti nok rok talangwi joto ses nok khuk kha bai joto kam pai kha ang biyang pai sakla bwsani gana phai tak achuk phai kha sakla bwsano ko sweater rok ko suit rok khugwi rwkha. Ama nogo phai hapai khe, amano saka thani, nwng swkang mai se paidi, nwng mai chabai khe, ola ang mai chawan. Hai sini tho tak sakla no kisa berai ri, togana phone bo busu jani charge tong sai maliya, charge kwrwi se. 28% charge tong. Naigana sakla no tabuk kisa phone kisa no talangwi berai twi haigana, kam paikha tini ni bagwi ses. Songna nangya phano, tam just nogo kam bang sai se malaya. Baba, beru hina? Beru hinai tho. Khuri nakha. Sir, nwng chabai khano ringdi. Ama mai khuri. Nakha yang sorogo gari khorang babu songbo phaikana. Asromo nahani borok bang bai mani. Ko tini sonibar ya diba bwskang sonibar usab nokno je samani. Abono borok rok phai kam khai tongbai. Babu sok pai khe. Ama mai chabai ko sakla bwsano nakha. Tabuk khe. Mai cha sinai ang, mairango khurui na sinai. Tai o one time mairango khai chaliya. Mai mui tong yang joto table saka o twi kwrwkai toni rwbaikha. Dal. Oro hwnkhe oko tamo hwnkhe gate songmani. Payes oro tongkho. Oro khe banda kopi mui. Oro tam posa tongkho kisa. Oro khe moso thok rijak. Mai. Oro khe ko mui. Phulkopi ri songmani ba. Joto mai chaina gana. Babuno mai khuri rwkha, mai chai tong. Ama sakla bwsano twi aswk, sakla bwsa kapsukha mar kheno. Salsa korai twi khe bono protidino latrine bithi charo saklano. Hai to twi si bini latrine kosa. O swkang dino masa bwtharkha, tini bo masa bwtharkha, i dek bising si phapai singjak hapai, guriya maini tongmani bagwi. Ang nomwi talang, waisa no ang dekno talangwi thangkha, da kisno bwtharwi tabuk khibna thangwi tong. Ama khe twi tongna thangjak, ang twi tokya kho, twi kutung khainani boksajak oro. Tungwi tongkha hinwi sai mano twi. Mo hai khe ang ri rok joto roi tukha, joto ya jebo jebo kwran ran khamano roi tukha ta. Baba no sari muthi kalangkha, muthi kalangwi ri chumjai salni nomwi sujakya, aborokno joto sui lami rikha, lamphuru nwi kwran kwran no roi twi hai khe twi tungkha ang abono off si khai risina. Ama tugui tongo, ama twi tugui hai khe ang twi tugui sanai hai sini video no kisa edit khai paigana. Sakla bwsa joto sai chabai liya kisa chasu mutri haijakmani thukha. Ar sinjo tongmani sinjo tamo kha do o dino masa hapkha hai khe ang o dekbo kabui tongo sakla bwsa. Bamenya kha kabu. Ngokloi ripinai teisa thupi khe. O baba no. Kai bo ma bukuk pheri tongkha na. Takla. Naithok tam kapslo. Hachingo sakla bwsa sisaya da. Okay. Bono tei phena sa mutu Mister Singh bai ang thangwi dustbin khibi kabkha. Chini dustbin kono no pong tongkha. Ni horogo mairok chamani hinkhe odeno watwi wai twi rok katai tongmani. Pais nai nakha tabuk hinkhe. Tubunai. Wngko. Coba o dustbin khibi phai. Twi tukui sabo khobrok phului. Tabuk khe pais chalaigana miyani pais tongkho. Ama bo miya aro pais cha liya. Ang khe miya aro tei chamis kaisa chao man. Tini phungo baina rohoi tei bati thaisa. Bati to buliya, bati kaisa ono chamis kani twi bai ka jona kaisa. Bau sanai da. Bau tuguna thangka tabuk. Jotono tugui pailaikha. Nani geba kaisa. Satung belai mwkhang phai. Babu khe tabuk tugui tuguna thangka. Ama jotono swngo tugukha ang dustbin khibi phai tukui. Ang o khe Mister Singh tukui, Mister Singh tabuk o thangka. Thanda wngwi tongkha ta na? Ama sai tongkha. Kunu kharap wngliya, ang suru gate chaliya bagwi saimanya. Sakla bwsa thuma bwsaka, bwsago kota bono hinwi buini nogo phaijak, suno suno phaijak. Rang twi mani ya, phul phul ni rang se. Khana New Year ni chwng picnic tonglainai hinwi tongo. Ha hinle plan khai tongo, saimaliya. Abono rang khailai tonglai. Ang khe sunu buma nogo khe achukjak, sunu buma khe bwsa bamwi khuna hani. Nare nare berai tongwi tei ayang ashromo thang. Tam di tongwi kai. Dayama. Tam sido dayama hikan kapsula mo muni sota bo. Bol, Thakur. Thakur, dayama, dayama. Tam dayama khe khakham jagwi phai. Baba, tam kamna naisa nang dayama hinkhe no. Moitom. Kalka picnic. Thangnai, aborok. Apatot tabuk confirm no motamuti wngjak. Koito okholai ni norok? Ato ekta ganta. 9ta 10ta. Ano rang kalangwi thangdi picnic ni. Thangwi chwng pura hisab rok khai pelaikha, tak sarik jora. Di boro mai cha je hinwi tabuk doti doti mai songwi mai khuri nakha. Tabuk tamwi tongo 7:15. Di boro to tei mai chaliya mai okhe hinwi. Video edit khai twi twi jesuk horong rwk rwk. Aswk mai okhe rwk rwk jesuk horong aswk mai okhe rwk rwk wngwi tongkha sanja jora. Video no taratari edit khaibai sebo boi kalangwi thangwi mai songkha hinkhe tam tam khaikha thono no waisa phunugwi rw. Mai kutung kutung songwi tikhlaikha, mo hinkhe phulkopi mui alu ri songmani adoi tongkho. Hinkhe miyani o moso thok rijak abo tongkho, abo tukha alu baja khaikha tabuk ang phantok baja khaikha papor baja khai twi haikha. Hataro tongmani da? Khibir kasa chaliya diba? Bole. Bandhakopi mui bo tongkho, neramis mui bo tongkho. Aborok ar joto se mui kwbang nui phulkopi bai alu mui thok sukha rwi songmani. Abo bo hai kwbangma bo mana thang sinai. Sakla no tho mobile teisa carton thepe rwgana, boro mobile carton thepe kwlai chai thang songwi tongwi. Sakla bwta dutomi kayo. Ama khe ko sakla bwsani bagwi songwi tong boi rwkha thanda wngnani bagwi, ang khe to maisa bai bono narwgwi tongmani ta. Ta ama hai sini thang songwi twi hai. Na baba, bo hai khe bini nana naitugwi jalo. Oh, oh, baba. Oh, mama, oh, mama. Chwng khe ang ko hitai gana sulai tonglai buma bwsa. Ganani bwsa nani se musing ya. Aswk kwchamo. Oro aswk tongkhe tung tung ma tongo. Nwng tung tung da nangjak? Tung tung da nangjak mama? Mai si pemle to thuna musuk ma hai tong sakla bwsano doti chari. Kok si rohonai ama kisa kisa mukti hai jai da hok tin ta bwsani bwsa man bagwi. E di to buya, sakla bwsa di to buya. Oi. Ta da ke tara kot baba, thik rok thaske. Thaske rok baba thaske. Oh. Thosi nasi baba no twi mokli rwkha. Oh. Oh. Sakla bwsani babu, tabuk sok pai ko. Sabai jani. Picnic, picnic. Tini to 31 December. Oi. Ama mai che pekha, babu mai che pekha, ama tak ono serial nai tong, serial thepe khe ang kino phai pekha. Mai cha man tabuk da sala. Sakla bwsano chari pekha ba, roko sinai. Oh. Ogot bo thaske hwnkhe tak bo amsa khoroknwi mobile nailai twi twi thusinai tei tamo khainai haya da. Khe tho tini bagwi e video aswk jora no jotono no advance Happy New Year. Norok ani vlog mate mate to New Year parwngjak ongano. Jotono no hor kaham imang kaham nukdi, bahai nakai vlog jotono comment khai sadi.